isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmi nakkutilliinermik ingerlatsivik Avannaata Kommuniani innarluutillit atugaanik misissuereersorlu inuit innarluutillit oqaaseqartartuat sakkortuumik kommunimut isornartorsiuivoq. Det var en voldsom omgang. Jeg blev ret rystet over. Ingasappoq innarluutillit Avannaata Kommuniani qanoq ajornartorsiortiginersut qanorlu sumiginnarneqartiginersut takullugu annilaarnarpoq. Nunatta isiginnaartitsisarfiata oqummik eqqugaaqanera peqqutigalugu isiginnaartitsinermik aallutaqartut illorsuartit qimassimagaattaaq Qanoruup ingerlanerani takusaqarfigissavarput. Juulip qaammataani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmi nakkutilliinermik ingerlatsivik Avannaata Kommuniani innarluutillit atugaanit misissuereersorlu inuit innarluutillit oqaaseqartartuat sakkortuumik kommunimut isornartorsiuivoq. Isornartorsiuinermilu sakkortuumik sumiginnaasoqartarnera nutaarsiassaannginnerarnerarlugu. Alt for mange barrierer, vi skal have løst. Inuit innarluutillit oqaaseqartartuat Anja Hynne Nielsen kingumut kommunimut sakkortuumik isornartorsiuivoq. Tamatumuuna Avannaata Kommuniani innarluutillit atugaanik isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmiit misissuisoqareersoq nalunaarusiortoqareersorlu Anja Hynne Nielsen sakkortuumik qisuariaateqarpoq. Det var en voldsom omgang. Jeg blev ret rystet over. Ingasappoq innarluutillit Avannaata Kommuniani qanoq ajornartorsiortiginersut qanorlu sumiginnarneqartiginersut takullugu annilaarnarpoq. Kisianni tamanna Tiliumiit qangali uparuartuaratsigu aamma tupaallannanngilaq. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmiit Avannaata Kommuniani innarluuteqartut atugarisaanik nakkutilliinermi nalunaarusiaq qaammat una saqqummiunneqarpoq. Suliat kukkuluttorfiusarnerat puiguinnarneqartarnerallu soqutigisaqannginnermik ersersitsisut Anja Hynne Nielsen isumaqarpoq. Innuttaasummi ilaat sumiinnersorluunniit ilisimaneqanngilaq, allaallumi toqusimasoq kommunip ilisimasimanngikkkaa aamma erserpoq. Det her, der står i rapporten, det viser jo. Nalunaarusiami allaaserineqartut soqutiginninninngittoqarneranik ersersitsipput. Kisianni aamma suliamik naammassinninnissamut amigaateqarneq. Kommunini atorfillit ataasiakkaat sapinngisartik tamaat sulisut qularutiginngilara. Tamannali qulaaninngaanniit salliunneqanngitsoq erseqqippoq. Innarluutillit atugarisaanik sumiginnaasoqartarnera nunarput tamakkerlugu ajornartorsiutaasoq inuit innarluuteqartut illersuisua naliliivoq. Iliuusissanik pilersaarusiortoqarneq ajortoq taanna aamma oqarpoq. Nedprioriterer det her område så meget, at Kommunimiit pingaartinneqanngingaarmat allaat suliani ataasiakkaani sumiginnaasoqarsinnaavoq. Inuilluunniit sumiinnersut naluaat tamanna inunnik soqutigisaqannginnermik takutitsivoq. Inunnut innarluutilinnut suliani 25-ni Avannaata Kommuniani suliarineqartuni ataasiinnarluunniit eqqortumik suliarineqanngilaq. Tamannalu innarluuteqartunut kingunipiloqartarnerarpaa. Tamanna ajoraluartumik suliat pappiliarsornikkut kukkuluttornermik taamaallaat kinguneqanngilaq. Innuttaasunut ataasiakkaanut aamma kingunipiloqartartoq innuttaasunik oqaloqateqarnitsinni misissuinitsinnilu takusarparput. Tassa suliat kukkuluttorfiuinnanngillat inuilli ikiorneqarnissamik pisinnaatitaaffeqaraluartut ikiorneqanngitsoortaqartarput. Inuit innarluuteqartut illersuisuata innarluuteqartut atugarisaanik isornartorsiuinera una siullermeeqajanngilaq. Qaqortumi qaratsaminik pisumik nukillaarnermik nappaateqartumut Poul Larikimut Kommune Kujallermiit atugassarititaasut inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisutut aamma naliliiffigereersimavai. Det er heller ikke helt bag på mig. Ajoraluartumik tupaallannanngilaq. Aamma nalunngilarput Avannaata Kommunia kisimi taama ajornartorsiorfiunngitsoq. Kommunini allani aamma taama ajortigisunik ajornerusunilluunniit pisoqartarpoq. Taamaammat nuna tamakkerlugu politikkerinut inuit innarluuteqartut illersuisuat aamma isornartorsiuissalluni piffissanngorsooraa. Det er jo helt klart kommunens ansvar, og det er kommunen, der har svigtet. Kommuni akisussaalluinnarpoq, kommunilu sumiginnaasuuvoq, kisianni aamma annerusumut ilaaginnarpoq, tassa qulaaninngaanniit sumiginnaanermut. Tamanna Inatsisartunit Naalakkersuisuniillu salliutinneqanngilaq, ukiorpassuarnilu ajutoorfiuvoq. Maanna allarluinnarmut saasaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Angut Aasianni toqutsisimasutut ilaquttaminillu piffissami pinerluffiusumi 15-it inorlugit ukioqartumik pinngitsaaliilluni atoqatiginnissimasutut unnerluutigineqarnera Aasianni Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani suliarineqarpoq. Suliami peqqarniitsumi angut savimmik kapisinikkut toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq, siorasaarisimasutullu aamma unnerluutigineqarluni. Unnerluussisussaatitaasut ukiuni qulingiluani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsisoqarnissaa piumasaraat. Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani eqqartuussineq aqagu naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. رغم الأثمان الباهظة. Hamasip qullersaa Ismail Haniyeh Iranimi illoqarfiit pingaarnersaanni Teheranimi toqutaavoq. Zionistit killuussillutik saassussineranni qullersartik toqutaasimasoq Hamasip ullaaq nalunaarutigigaa nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Hamasip qullersaa Teheranimi angerlarsimaffimmini toqutaasoq ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Naak Hamasip Israel saassussisuunerarlugu pisuutikkaluaraa toqutsinermut akisussaasuunermik pingasunngornermi ualikkut suli sassartoqanngilaq. Israelimiut sakkutuui Libanonimi illoqarfiit pingaarnersaata Beirutip kujasissuanut saassussipput. Tamanna Israelimiut sakkutuuinit uppernarsarneqarpoq. Peqqarniisaarniartartut Hizbollahimi qullersat ilaat Fuad Shukr Israelimiut sakkutuuisa oqarnera naapertorlugu saassussinermi toqutaavoq. Saassussinerup kingunerisaanik toqutaasimanersoq suli tusarlerneqarnissartik utaqqigitsik Hizbollahp nalunaarutigaa. Una illorsuaq tassaavoq Nunatta Isiginnaartitsisarfia. Illorsuulli allagartarsua maanna peerneqarsimalerpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfia suleqatitta Kaapa Olsenip ullaaq manna alakkarterpaa. Illorsuup ullumi naggataamik alakkartarpoq qulakkeerniarlugu arlaannik minitaqarsimanerluta. Qamaniippoq Maj-Britt Bechip inersua. Anaana. Arnamik sammisaqarpunga. Torrak. Alla oqaasissaqanngillat. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata inersuaani ukiuni aqqanilinni isiginnaartitsisarnerpassuit tamaani inersuarmi aliikkusersuinikooqaat. Aleeqqaq, qanoq aamma aleeqqaq, umaga pissuserissorisa. Inersuaq isiginnaartitsiviulluni qullerpassuaqartaraluartoq maanna taartuinnaavoq. Illorsuup oqornera pillugu qimattariaqalernikuuarput. Sulisut suliallu assigiinngitsut siorna novembarimi illorsuarmut oqueruttumut uteraluarput. Marsimi suli oqoqarsorigamikku qimareeraluarlugu misissorteqqippaat. Sapaatip akunneri marluk qaangiupput misissuiteqqinnitsinninngaanniit paasillutigu suli oqoqartoq aalajangernikuuvoq qimanniarlugu. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata illorsuartik kisiat qimanngilaat. Tassunga atatillugu illorsuarmiittut pequtit pisattat isiginnaagassiornermut atortut atisat aalajangernikuuvugut ingittariaqarlutigit oqummik nassataaqartuaannarsinnaannginnatta piffimmi piffimut nooqattaarnitsinni. Atortut oqoriartinnissaat aningaasassaqartinneqaraluartoq nutaanik pisineq imminut akilersinnaanerummat eqqaapput. Illorsuup misissortinneranut, oqoriartinneranut illoqarfimmi assigiinngitsunik allaffeqarfinnik ilinniarfimmillu isiginnaagassianullu assigiinngitsorpassuarnik aningaasartuutigut qaffappput. Taavalu ukua oqoriartissinnaasagut inginnerit akikinnerusutut nalilerneqarnikuupput oqoriartinneraninngaanniit. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata illorsuartik qimakkaluarlugu isiginnaagassiat tungaatigut sunniutissanngitsoq oqaatigineqarpoq. Arlaatigut isiginnaartitsisarfiup tunniussinnaasaa nunatsinnut isiginnaagassianullu appariarnissaat taakkua naatsorsuutigineqassanngillat. Assigiinngitsunik klaniliornikuuvugut isiginnaagassianut tunngasut, illorsuartaaqqinnissamut tunngasut, ataatsimuuleqqinnissamut tunngasut tamarmik eqqarsaataarnikuupput. Massakkuugallartoruna illorsuut pingaarnertut qimallugu pingallartugut. Nå. Tassa ullumikkut isiginnaartitsisarfik atorunnaarparput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata utaqqiisaasumik allaffiat Nuummi illoqarfiup ilaani Innannguaq 12-imut nuukallarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi takutissinnaasavut, aqagu nalunaaqutaq taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, tassuugulli aqagumut silassamut ilimasaarut tusarliutissavarput. Unnussiorluarisi.